Kumba moof a cungan a loolaa. O koor oxe gar, a gar fo o kiin. Kumba murit a soɓ te ref o ɓiy faap o tewum. Te loola loola lool bo son. O koor oxe layin te jaw. Kumba jawa to a loolaa. Ye te ƴutna a coox jine ne te dal fo ñaamaa. A xoyin a layin ee Kumba gari ñaam, te layin ee ñaami to a loolaa rek. Jine ne ñaam bo ƴut a ga ee Kumba oxe xoox rek a loolaa. Te matiidin a ŋota a metanan xa koon axe a damit ba yaqat ngoon mbelaan ke Kumba ba yaqat ngoon mbelaan ke. Neene koy feet ola te xota ta kasum e oxa xawlooka. A le te retna Kumba ret maan pis na a layin ee sonaami xijaami fi'i tig boog. Pis ne layin ee reti o duxid kam a ndok ala. Kumba duxid ma te layin ee reti o duxid na a waañ ala. Kumba ret a duxid ma te layat ne reti o duxid kam kud na. Kumba duxid ma. O koor o pis ne layin ee mam a jagu nu batan ŋaay i njag nu mudan. Kumba ŋaay pis ne ƴufa a paax a paax. Ye jine ne garna a gara a laamit Kumba duxid rek kam a ndok ale ye a mi xeya te jag ma soɓe ma tus. Te laya te Kumba yo rek kud ne ye mi xeya te ƴuf a jag ma soɓe ma tus ka refeer na a ɗung pis. Te jaaxit koy a laya te Kumba re andoona yee te refu mete njawto leye a mi xey te jag ma ga'ee ma tus. Neene koy te ƴuf a rok kam a ndok ale a faqit a caf njong a ŋaay tookum a damit tokal tokal do took bo a tik ale yet fo ten te reef took Kumba yin. A reefay took den a ƴufa a ƴufa a ƴufa bo matiida den ngen yaay ngen baay pis nene andoona yee ka jeg xam-xam a fiis fo o faaɗ ole den o ñaayo maak jine ne rok kama ne a xuusa a ñufa a ñufa bo a sutux. A le te sutuna a reefa tay took den bo a matiida den ngen yaay ngen baay a fiisaat geej fa maak ndeer den. Jine ne koy a leeke ka rok a jeema xuus bo a muj o xon kama ne. Neene koy pis ne laya Kumba ye saax raana i njegoode pis ndew ka fañeel ma. Xanem xon koy nda bo xon ma fat o fokat xa qiiƴ axe mi fop o fokata den kaɓna den muktoora den. A le te mbadiid noonu saax reene o pulaane eetu a den o ga. A retay maano maad oxa a layin ee Roog a anda yee ga'aam pis na andoona yee o njaaƴ o ndew o saqun to keene ka fañteel no saate fe. O maad oxe layin ee ka ten gari o lalaam o ten. Te ndeto o maad oxe fetil pis ne te yen a xon. Kumba fi'tin ne pis ne a laytuuna ten a fokata xa qiiƴ axe fop a kaɓna den a muktoora den. Ye da fi'na neene rek a ga'ee oxey mbind den. Te farak wa ya um fa baa um te loolo o ten itam te lool. Neene te nan pis ne te mexelit kam kud na ten te an koy ee o saɗik xoox faaxee. Meene a naxa inooru a yenig geej oxu eetuna xeeñ nu rek.